Pasó después de una obra, al terminar la función y buscar un lugar donde tomar algo. Nos quedamos con un par de amigos y amigas y entre historias y risas apareció una invitación. Un cumpleaños, una fiesta en casa, mucha gente desconocida, pero prometía buena conversación y baile. No tengo muy claro cómo llegué a él. Solo sé que cuando me acerqué a la mesa repleta de comida, pan, lomitos, palta, tomate, él conversaba con su marido y yo escuché algo que nos llevó a una verdadera revelación. ¿Te suena esto? Cambia el mundo, mis colores, y lo hace entretenido. Chubby le puso color al chocolate. En 1987, a este hombre canoso, de pelo ondulado, lentes y sonrisa brillante, le entregaron la misión de replicar los famosos M&M a un costo accesible para el bolsillo chileno. Tenía 27 años y 9 meses para hacer aparecer los colores del arco iris, ese que él tenía bien escondido en el pecho. Fueron jornadas extenuantes de incesante trabajo que casi repercutieron en su renuncia al proyecto, además de constantes pesadillas mientras cumplía la tarea. ¿Cómo ese hombre pasó de ser supervisor de calidad a uno de los gerentes más importantes de la prestigiosa compañía 2 en 1? Aún más siendo gay en una época donde el respeto hacia las disidencias sexuales era casi nulo. Su nombre es Juan Carlos Salas, el creador del Chubby en Chile. Y esta es su historia. Esto es Mr. Chubby, la vida en colores de Juan Carlos Salas. Mira, no fue cosa fácil convencerlo. Juan Carlos estaba dudoso de contar esta historia que creía enterrada y poco relevante. ¿Qué tenía de especial si era una persona común? No le veía el brillo aun cuando Ricardo, su marido, le insistía que la historia era increíble. A ratos la conversación se confundía con la música de la pista de baile y me costaba seguir el ritmo del relato. Recuerdo algo sobre unas máquinas, España, ser ingeniero en alimentos, sobre esconder su identidad porque sentía que todo el mundo hablaba del manicomio. Pero yo quería saber más. ¿Cómo nunca me pregunté quién estaba detrás de esos chocolates coloridos que los niños y niñas se peleaban en las piñatas durante los 90? Al final de la noche, yo creo que por mi insistencia, me dejó su contacto. Día después le escribí un WhatsApp y contestó. Nos encontramos a la semana siguiente en un café. Y de a poco la historia nos hundió en una espiral de colores, omisiones y mucho chocolate. Juan Carlos Salas tenía 27 años cuando el 9 de diciembre de 1985 llegó a trabajar a la fábrica 2 en 1, ubicada por ese entonces en el barrio Franklin. Y Chile, todavía seguía bajo una cruenta dictadura militar que había pintado de gris las calles. Él venía de La Serena, donde había vivido casi toda su juventud. Me contó que estudió en un colegio católico, que fue monaguillo y que con la túnica hasta los pies desfilaba por las misas repartiendo la hostia. Un día apareció un aviso en el diario El Mercurio en el que buscaban a un ingeniero en alimentos, carrera que Juan Carlos había estudiado en La Serena. Entonces mandó su currículum. Por esos años pololeaba con Orlando y estando en su casa en Chillán, sus papás lo llamaron de improviso. Claro que ellos pensaban que estaba de vacaciones con un amigo, nada más. Le avisaron que lo estaban buscando, que si quería el puesto tenía que estar el lunes a primera hora en Santiago. A la 2 en 1 llegó con tiempo. Y don Víctor, un argentino, bonachón pero inseguro, lo hizo esperar antes de entrevistarlo.
yo le digo, mire, vengo de un mundo nada que ver con este. Yo voy a ser súper honesto. Yo el azúcar la conozco porque se la coloco al desayuno a mi taza de té. Los colorantes conozco son los que se tienen en la ropa, pero no conozco, nunca he visto un colorante para la industria de alimentos y tampoco he visto saborizantes, nada de lo que usted, la glucosa, no la conozco, no conozco nada de este mundo. Entonces el gerente respondió. Mira vos, me dijo, entonces, ¿por qué yo tendría que contratarte? Y jugando todas sus cartas, el oriundo de La Serena contestó. Porque usted alguna vez, igual que yo, tampoco tuvo experiencia. Y yo necesito que me dé la oportunidad de trabajar acá. Así, se convirtió en supervisor de calidad de una compañía que ya había revolucionado al mercado chileno con su producto estrella. Chicle Globo 2 en 1, la locura que dura. 2 en 1, 2 en 1, 2 en 1, 2 en 1. La empresa, creada en 1962 bajo el nombre de Sociedad LQL por las familias Lería, Quemada y Laya, tenía una fórmula para medir el éxito de sus productos. Si el producto nuevo que lanzamos a la calle no está arriba en la micro, quiere decir que nos va a ir mal. Quizás fue esa la presión que cayó sobre los hombros de Juan Carlos cuando su jefe directo le dijo que tenía un proyecto para él. Ya era 1987 y llevaba un tiempo quejándose de que trasladar tarros con glucosa y ordenar el ritmo de la fábrica lo tenían saturado. Como yo soy muy impaciente, la rutina me puede matar. Entonces necesito siempre estar haciendo cosas muy distintas. Siempre como que me gustaba hacer cosas. O sea, de hecho un reloj de mi abuelo lo rompí tempranamente para poder ver cómo eran los engranajes. Fue luego de crear el manual de buenas prácticas de manufactura en la compañía que su jefe se lo propuso. Habían comprado máquinas en España y él sería el encargado de recrear sin ninguna receta una versión del M&M, capaz de llegar a los hogares chilenos que vivían a duras penas la crisis económica que mantenía el régimen militar. Le dieron un plazo de 9 meses para fabricar el Chubby. Tenían que lanzarlo en la Teletón. Y con eso, también darle un poco de color al país. Dame uno, dame otro, la delicia para todos. Chubby, Chubby, Chubby le puso color al chocolate. Eso que acabas de oír es parte del lanzamiento oficial del Chubby. Pero antes de que pasara, hubo un largo camino de prueba y error. Uno que chocaba con la identidad que sigilosamente ocultaba Juan Carlos en la compañía, su secreto. Te voy a contar lo que me dijo sobre eso, pero antes tienes que saber qué lo llevó a que las cosas funcionaran. Eran 2 los tambores que giraban en el sentido contrario a las manecillas del reloj. Estaban juntos milimétricamente y el proceso indicaba que al echarlos a andar las lentejas debían unirse para formar los chubis. Pero eso no ocurría, al menos no al principio. Juan Carlos recuerda que todo fallaba. El chocolate se derretía con el azúcar y terminaba mezclándose en una gran bola incomible. Los meses pasaban y no habían resultados. Juan Carlos, que ya conocía a todos en la fábrica, le pedía su opinión a los técnicos pensando que podían recoger experiencias y usarlas a su favor. Quería ver el sol. Necesitaba como que la vida me entibiara un poco porque lo estaba pasando pésimo y nublado y mal. Trabajar todo el día para que nada te resultara. De a poco los procesos mejoraron. Ya no se les pegaba el chocolate, pudieron estandarizar la temperatura y el tiempo de reposo. Incluso habían descubierto cómo hacer para que el caramelo que cubría los 7 colores brillara y no se picara. Se hizo un tambor gigante, como de 3 metros de diámetro. Tuvo que forrarlo con estas telas para protegerlos también de que no se fueran a picar con el movimiento, porque se pican, se saltan. El que el Chubby esté saltado es un defecto de calidad.
Algunos días avanzaba 3 pasos y otros retrocedía 5. Le costaba dormir y las noches en las que lograba conciliar el sueño recibía una visita extraña y terrorífica. Era borroso, pero todo empezaba en la 2 en 1. Veía un Chubby amarillo gigante, tan grande como el sol que lo perseguía hasta alcanzarlo y lo envolvía por completo. Juan Carlos sabía que eso no era solo por el producto en el que trabajaba. Esa lenteja de color amarillo también simbolizaba algo más. Cuando sus colegas hablaban de sus pinches y pololas, él se callaba. A los eventos sociales llevaba una amiga con la que había acordado acompañarse mutuamente. No podía contarles que le gustaban los hombres, que siempre había sido así. Desde los besos a escondidas en los totorales de la playa, hasta las relaciones que mantuvo con Orlando y luego con Héctor. En la compañía siempre era como, bueno, siempre está mintiendo, o sea, yo trataba de mentir lo menos posible, o sea, yo nunca me inventé que tenía una polola. Era extraño, porque eso de ocultarse también se mezclaba con el deseo de validar su trabajo frente a todos. Era la inexperiencia, quizás la soberbia, de querer hacerlo todo bien, o la presión de no quedar mal con nadie y cumplir con el encargo. En su vida personal, era mejor no mezclar los colores con el chocolate. Estuvo a punto de renunciar al proyecto. Sentía tanta presión que incluso le dijo a su jefe que lo sacara. Pero él le contestó: Te voy a sacar del Chubby cuando lo termines. De algún modo, el 4 de diciembre de 1987 pudo respirar. Después de tanto insistir, logró dar con la fórmula para que las lentejas coloridas brillaran y la música finalmente sonó. Acerquémonos todos, descubriendo de nuevo una alegría de ayudar. Con lluvia el chocolate, bañado en caramelo, compartamos nuestros sueños, con lluvia y con amor. Para creer en la vida, Chubby le da color a la Teletón. Nuestro encuentro en el café terminó, pero yo quería saber más. Es loco porque durante esos días los Chubbys no salían de mi cabeza. Se me aparecían en los almacenes, en el supermercado, galletas de Chubby, barras de chocolate con Chubby. Decidí entonces escribirle a Juan Carlos y nos juntamos de nuevo. Ya en los 2000 el ingeniero llegó a ser el segundo al mando de la compañía y el ritmo de trabajo se duplicó. Fue nombrado gerente de calidad y desarrollo responsable de las plantas de Chile y Perú. Yo era feliz teniendo una pega que me permitiera vivir, comer, viajar, armar un patrimonio chiquito que fuera. Jamás pensé ser ni en jefe y menos pensé ser un gerente, nunca, porque yo era gay y sentí que todo el mundo hablaba del maricón. Aunque el Chubby amarillo ya no lo aplastaba, su vida poco a poco comenzó a colapsar. En el año 2014 le dieron su primera licencia por estrés. Por ese entonces vivía con Ricardo, a quien conoció por una llamada a la línea Gayphone, algo así como el Grindr de la época. Sí, el mismo Ricardo que lo convenció de contarme esta historia. Se gustaron apenas se vieron y desde entonces no se soltaron más. Fue Ricky quien le insistió en tomarse un descanso. Veía que estaba agotado más allá de lo laboral. El médico tratante me dijo, tienes que hacer terapia.
Y yo le dije, nunca he hecho terapia en mi vida, quiero que me mandes tú una persona que tú conozcas, que te pueda contar cómo avanza la terapia. Después de 8 meses de terapia, todo fue instintivo. Llamó a sus hermanos, amigos, a todas las personas que quería para contarles lo que le pasaba. Cuando yo salí oficialmente del closet que le conté a mi familia, fue recién en el 2014, o sea, cuando yo tenía 54 años. Su mamá fue una de las últimas en saber. Había conocido a Ricardo, quien hasta entonces públicamente era solo un amigo. Y después cuando voy a Serena, que mi hermano ya había hablado con mi mamá me abre la puerta, me abraza, se pone a llorar y me dice, hijo, ¿por qué yo nunca me di cuenta? Y dije, mamá, tú no te habías dado cuenta, tú veías al hijo que tú querías tener. Dijo, mira mamá, le digo, la persona más importante en la vida y lo mejor que me ha pasado en la vida es Ricardo. Y mi mamá me dijo, si usted ama a Ricardo, eso es lo más importante en la vida. Juan Carlos también me contó que días después le dijo a sus compañeros de 2 en 1, ya propiedad de la empresa argentina Arcor. Un día agarré a mi jefe y le dije, ¿sabes que tengo que hablar contigo? Soy gay. Y Ricardo es mi pareja. Y yo le dije, la próxima vez que le pasa algo a Ricardo no tengo que estar inventando, pedirte permiso. No, se acabó la historia, quiero tener la misma libertad. Todavía no se aprobaba el matrimonio igualitario en Chile. No había nada de eso. Sintió por fin el calor del sol, como si esa bola gigante de chocolate amarillo que lo perseguía en sus sueños se hubiera derretido, tragada por las turbinas de cobre que la crearon. Sentado en el living de su casa en Santiago, rodeado de paredes coloridas con diseños de pájaros y plantas, Juan Carlos lanza la hipótesis sobre el nombre del Chubi. Chubi, como que yo entiendo que en el lenguaje como había gente como que le decían Chubi a la gente que era media regordita, como un chubito. No sé si será eso así o no. Lo que pasa es que esos nombres venían definidos por el área comercial. Me dice que no dimensiona su impacto. Aunque sé que el Chubi ocupa un lugar especial en la larga lista de golosinas donde Juan Carlos participó y que hasta el día de hoy alegran a chilenas y chilenos, como el Hobby, el Golpe y la galleta Monomón. Pero luego él se detiene, se acomoda en el sillón de su casa y tirando su cuerpo hacia adelante me dice: Lo pienso ahora, creo que de alguna manera igual el Chubi le ha dado alegría y emotividad al corazón, porque la toma de Peñalolén, cuando le entregan las casas en el 2006, que la gente que le haya puesto eso a esas casas y que haya sido no solo la felicidad de comerse algo, sino que lo haya cruzado en forma transversal con la necesidad básica del ser humano, que es tener un hogar. Tiene que haber evocado que el Chubi daba algo, una sensación bonita de algo, ¿cachai? También creo que tiene que ver mucho con eso. Es mucho más relevante que un simple darle color al chocolate, como era el comercial que tenía 2 en 1 en eso. De esta historia me quedo con el camino de Juan Carlos para crear el Chubi, los cambios que ha tenido Chile con respecto a las disidencias sexuales. También me quedo con la importancia de generar espacios seguros para existir y cómo Juan Carlos logró dar ese paso para pintar su vida de colores. ¿Y tú? ¿Con qué te quedas? Let's go. Esto fue Mr. Chubi, la vida en colores de Juan Carlos Salas. Escrito por Tomás García Álvarez y Nicolás Urquiza Zurich. Narrado por Héctor Morales. Efecto sonoro. Lo que escribimos, Te lo contamos al oído. un programa de Revista Efecto. Encuéntranos como @EfectoCL en todas nuestras redes sociales. Y si quedaste con ganas de saber más de esta historia, entra a revistaefecto.cl.